Wiecie Państwo znakomicie o tym, że Rosja od lat relokuje swoją broń i umacnia militarnie okręg królewiecki. Nie jest to dla nikogo tajemnicą. Między innymi są tam relokowane na przestrzeni, powtarzam, lat rakiety Iskander. Prawdopodobnie jest tam rosyjska broń nuklearna w związku z powyższym. To Rosja łamie tak naprawdę ustalenia porozumień międzynarodowych w zakresie rozprzestrzeniania broni nuklearnej. To Rosja dzisiaj relokuje swoją broń nuklearną na Białoruś. W związku z powyższym ja nie mam wątpliwości, że jest konieczna reakcja ze strony państw NATO. Po prostu jest potrzebna adekwatna odpowiedź. W związku z powyższym uważam, że cały obszar Sojuszu Północnoatlantyckiego powinien być szczelnie chroniony bronią nuklearną i w związku z powyższym uważam, że program Nuclear Sharing powinien zostać rozszerzony także na państwa wschodniej flanki NATO. Branduolinio ginklų dislokavimo idėja yra ne karo kurstymas, ne grėsmės Rusijai kėlimas, bet tai yra vėlgi tas pats atgrasimo sistemos elementas, kuris turėtų suvaidinti tikrai nemenką atgrasimo veiksnį ir jėgą. Bet kuriuo atveju Rusijos propagandos malūnas sukasi ir natūralu, kad tokiais atvejais visada pasigirsta grasinimai iš jų pusės, bet grasinimai matyt tik tai ir rodo, kad ši idėja tikrai yra reikšmingas atgrasimo veiksnys ir natūraliai nervina Kremliaus politikus. Такое впечатление, что Варшава маниакально добивается того, чтобы привлечь еще больше внимания военных планировщиков в российском Генштабе. Как вы понимаете, нетрудно предположить, что в случае появления американского ядерного оружия на территории Польши соответствующие объекты незамедлительно пополнят список легитимных целей для поражения в ситуации прямого военного столкновения с НАТО. Gripen 24 pratybose ir jos apima įvairias kariuomenės rūšis, taktinės pratybos, kuriomis numatyta ginti tam tikrą teritorijos ruožą ir kurios įvyko tikrai labai sklandžiai ir pademonstravo ne tik tai Lenkijos ir Lietuvos, bet taip pat ir kitų šalių, kitų sąjungininkų, Jungtinių Amerikos valstijų, Portugalijos pasirengimą dirbti kartu.
jest jak gdyby, można powiedzieć, w jakimś sensie kontynuacją ćwiczenia Dragon 24, w którym uczestniczyliśmy niedawno z panem prezydentem. Być może państwo pamiętacie, obserwowaliśmy przekraczanie przez wojska sojusznicze Wisły w Polsce z zachodu w kierunku wschodnim, właśnie po to, by w razie czego jednostki sojusznicze były w stanie stanąć do obrony przesmyku suwalskiego, najbardziej dzisiaj chyba strategicznego miejsca na całej mapie Europy, jednego z całą pewnością z najbardziej strategicznych miejsc na świecie. Miejsca, które dzisiaj niestety trzeba sobie powiedzieć jasno, jest w potencjalnym zagrożeniu. Od 2001 roku obserwujemy bowiem tutaj w tym obszarze hybrydowy atak ze strony reżimu białoruskiego zarówno na polską, jak również na litewską